DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magkapot, gunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Maray na pagkaaga mga tugang. Ini po ang Legally Yours GB. Dapat aram mo kaibanan si Christine Longabella ngunyan po na aldaw nin Sabado, Petsa Agosto 23, 2025. And before anything else, i-sound check pa lang mga tugang sa tuyang tech po dyan sa stasyon. Okay po bang sa tuyang audio? Para dahil masayang gabos na tutukaron ta sa aldaw na ini mga tugang para sigurado kita nagabos po kamo nakakamati kang sa kuyang boses na medyo haloy-haloy nindong dain na dangog. Mga duwang Sabado kita nawara mga tugang. Yan, may mga tigasikaso lang as in sa tuyang manawad sa tuyang health din alagad fortunately okay man po akit ano. So may pirang aldaw din kaya mga tugang na holiday. Pag Agosto, sunod-sunod talaga ang holiday. So iba, gusto ka ini. So iba, abo ka ini. Kasi gusto indang magtrabaho. Sisay ang gusto kang mga long weekend. Kung sunod-sunod na holiday, sisay ang abo. Well, mga tugang, ining regular holidays ta. Lalo na ngunyan, Agosto 21, kang nakaaging aldaw, Agosto 25, may maabot na naman ang holiday. So, kadaklan gayod or nagkapira sa mga empleyado ang nag-file nin sa indang leave ngunyan na Sabado, so may mga trabaho po na Sabado, and kaswapon or nung Biyernes. So, kung saro ka po sa mga nag-file nin leave, pwedeng mag-comment, mapabuko sa sa boss. Naka-live kita mga tugang sa tuyang Facebook page na DZGB News Online. Pwede kang mag-comment dyan, maghiras kang sa indong thoughts, opinion about digdi po sa tutukaron ta. Sana aware po ang sa tuyang mga empleyado na kada po may regular holiday, pag dai ka naglaog sa imong trabaho, igwa ka po dapat man giraraynin bayad. 100% of your rate for a day. So yan po pag dai ka naglaog sa regular holiday. Ano mangyayari pag naglaog ka during a regular holiday? Ini para sa mga maiigos na maski holiday, pwede man na rest day, gamiton ito as rest day. Pero dai, abo ninda, gusto ninda matrabaho man giraray. Ang mangyayari mga tugang, you should make sure na dapat makareceive po kamo ng tigaapod na double pay. Is magiging 200% kang dapat na makuha mo para sa aldaw na ito, regular holiday, kung saan nagtrabaho ka o naglaog ka sa trabaho. Okay? And, pero bako yan ang pinaka-topic ta mga tugang, ang pinaka-topic ta, ano ang pwedeng remedy kang sarong employer or boss
Sound check. Okay na po. May sound na. Sabi ka sa tuyang tech, wala kitang sound. Okay na? Okay na. Hindi na lang kita magamit ka ini. Okay. Ang pwedeng gibuhon ni employer pag nakasabatan niya sa kung saan siya nagbabakasyon itong sa iyang empleyado na nag-file ng sick leave or nagpaaram na ma-absent dahil na makakalaog, let's say for a month, half month, or for a week. Let's say ining week na ini o semana na ini kung noarin may duwa kitang regular holiday. So, nung Thursday, August 21, tama? August 21, Thursday, regular holiday po ini. The Ninoy Aquino Day. Yan, Thursday. And then Friday, Saturday, let's see, Saturday, may laog pa siya. Abo na maglaog. Kasi Sunday, wala talaga. And August 25, National Heroes Day, regular holiday na naman. Igwa bang pwedeng gibuhon si employer kung nabuking niya ang sa iyang empleyado na bako man palan talaga for sick leave itong rason kung nag-file ng leave o rason nata tigtugutan siya na mag-absent or dai makakalaog ki nagkapirang aldaw. So, may mga nangyayari kaya mga tugang na pag-arog ka ini si employer, syempre pwedeng na-insulto, okay, na dagit, tig-utikan pa siya. Si Cliff, tapos dailing yaon duman, nasa beach din or bakasyonan kung hain. Kung hain din si employer. Or let's say, wala naman si employer, nag-post pa, nag-upload pa, so nabuko na bako man talaga sick leave. Ngunyan, may mga employer, mga tugang, na basta-basta sa natigahali sa trabaho si employee dahil sa arog kaining pangyayari or gibo ni employee. Well, may remedies ang satuyang batas, particularly ang satuyang labor code, mga tugang, tigaapod ining just causes or so grounds kung noarin pwede po na i-dismiss halion sa trabaho, okay, ang sa indang mga empleyado. Alagad ba ko ini basta-basta? Dai ini pwede na basta-basta sa nang tataraman, dai ka na pwede maglaog sa aga, kasi nag-utik ka, sabi mo sick leave, o sick leave ining form na tigtao mo sa HR, and then nataiyaon ka duman, nagbabakasyon. Dai man pwede, maski arog ka ito ang nangyari, yes, nagkasala si employee, but dahil po pwede na basta-basta tatanggalon sa trabaho. May proseso kita, may tamang proseso kita para sa mga arog kaining sitwasyon. So, kaipuhan din of course na may due process si employee, maski obvious na may ginibong sala si empleyado, kaipuhan man diraray po na mag-undergo nin due process na tigaapod. So, paano ining due process? Paano matanggal sa trabaho? Let's say, nadagi talaga si boss mo, na nag-utik ka. Ano ang dapat nagibuhon para dai mabalikan si employer? Kasi mga tugang, magiging illegal dismissal ang mangyayari kapag dai nag-undergo, nagpaagi sa tamang and legal na process si employer or si boss sa pagpapahali sa trabaho duman kay empleyado niya maski pa po nagfo-fall ini
under any of the just causes in our labor code. So ano yung just causes na yaon sa labor code? Yaon po yan sa Article 297 kung sa ito yung Labor Code of the Philippines. Kung rin pwede mong tanggalon sa trabaho ang sa imong empleyado. So sa inma-fall digdi, pwedeng mag-fall, ining actions kang mga empleyado na siging absent, nag-aawol, dahil nagpapaaram, or nagpapaaraman nga ni alagad nag-uutik. Arog na kaan na sick leave daa, pero dahil man palan. Uto nagbabakasyon, naglalakaw-lakaw sa beach, nag-shopping-shopping sa abroad, sightseeing. Well, wala man maraot mga tugang na, of course, kaipuhan ta din man talaga nin bakasyon. Kaipuhan ta din in time for ourselves, for our family, lalo na kung sige nindong trabaho, maiguson talaga ka mo kakatrabaho. Pero, syempre, ang maraot duman, so, nag-uutik ka na din, lalo na kung uro-utro na ini, sa imong boss or sa imong employer para digdi. Diba? Pwede naman na kauro noon magtaram nin totoo kung nata ka talaga nag-leave. Let's say vacation leave, let's say natugaan mo sa mga aki mo na sa holiday since wala sindang klase, ipapasyar mo sinda kung sa ininda gusto, something like that. Dai po mag-utik sa indong boss or employer kung nataka-ipuhan nindo na mag-leave. Kasi pag inibon nindo iyan, dyan pwedeng magpuon ang problema. Pwede ka mong matanggal sa trabaho o masuspend na. Pero aga na, mag-ingat po sa mga employer, bako po ini basta-basta natatanggalon na sa trabaho. Paano gibuhon itong due process na tigsabi ta kanina, wherein magiging valid, legal, lawful yung dismissal or pagpapahali sa trabaho kung araw ka ini pirmi ang gibo kang sa imong employee. Number 1. Let's say, may katrabaho siya na iyuso nakabuko sa iya, ma-file po ini nin incident report na tiga-apod sa HR. Kung may legal department ka mo, sa HR legal department. Okay. Kung wala, sa imo mismo, sa employer mismo. Ma-file nin incident report. Kung si Say inot na nakaaram, na nag-uutik sa imo, bako man palang sick leave. So, pagka na-receive na ka sa imong HR or ni employer ang incident report, okay, ipapa-upload po nindo ini si employee. Pwedeng issuehan po nindo ni notice, kaipuhan ini, may tiga-upload kita mga tugang na twin notice rule sa satuyang labor code, particularly to exercise to ensure procedural due process. Siguruhon po na mapaluwas ka mo ni notice to explain. Duman, tatauan nindo ning tsansa, due process, the right to be heard, opportunity to be heard, tatauan nindo siya, si empleyado, ning chance, na mag-explain nata niya ito ginibo. Okay? So at least from there, madadangog din nindo sa side ni employee. And not just that, it is required by our law na dapat madangog din mo na nindo sa side ni employee na taninda ito ginibo. And then, pwedeng written siya na explanation, usually 5 days tatao sa kay employee to explain, to submit his or her written explanation kapag may notice to explain ka na 5 days from receipt kang notice to explain. From there, may iling nindo kung ano ang explanation nata niya ito ginibo. And then, pwede ka magpa-upload nin administrative hearing. Digdi sa hearing, bako ini so nasa isip nindo mga tugang na makorte ngaya kami. No! Administrative hearing in cases na may involve po na employer-employee relationship, so kamo sana ang maururon ka ini. But make sure din na may nagsusurat po kang minutes of the meeting and then gabos, di ba, para may record kung ano ang tigtataram kang kada partido.
ano so explanation ni employee, nataginibo niya ini, and kung naghagad siyang pasensya, kung nagtaram siyang dain niya na ini uutrohon, 'di ba? Para at least sa mga masunod na mautro pa, then may records ka mo, kung idole man ka mo, igwa ka mong record saying na valid ang pagpapahali nindo sa iya sa trabaho. Okay? So, after that, kapag may notice to explain ka na, nag-explain na si employee, and then, nagkaigwa ka mo nin administrative hearing, let's say nagkasundo, okay, basta tayo mo na utrohon, tayo ka na mag-utik, okay man lang sako, basta nagpapaaram way before, and then tayo nag-utik. So, pag inutro mo pa iyan, you should also explain the consequences kung mautro pa ini. Pag inutro mo pa iyan, then pwede may ikatawanin warning, or pwede may ikang isuspend, inagkapirang aldaw, and then worse, pag talagang naging habitual pa siya, ang pag-absent mo, nadain ng papaaram, or nagpaaram ka, alagad utik, supaaram mo, then pwede may na ikang tanggalon sa trabaho, pag dai pa yan na pundo. So, at least aware si employee, that is also the essence, kung nata may twin notice, aware si employee kang consequences kapag inuro-utro niya pa ang arog kaining gibo kay employer. So, after that, kung ano man po ang desisyon ni HR, kang admin, kang employer or boss, dapat po makareceive man giraray ininasupanduwang notice mga tuga. The notice of termination. Okay? Kung pauro-utro na, and then iyan na talaga din ang desisyon kang employer or boss dahil na kayang itolerate further ang arog kaining acts, lalo na po kung nakakaapektar na sa negosyo or kung ano man ang pigkakaputan kainin ni employer. Kung nakaka-affect na sa operations kang company, kang business, then of course, kayo po na mag-iba din in action ni employer. So, ipapareceive na po ining panduwang notice, which is the notice of termination. Diyan nakalaag, tig violate na law, na rules and regulations, and then, naging proceedings, let's say, arog kaining date, nagpadara kaming notice to explain, arog kaining date, nag-explain ka, and then arog kaining date, nag-conduct kita ng administrative hearing. So, this is our decision. This is the decision of the management. And dapat, klarado din po na nakalaag duman sa notice of termination, nata arog ka to ang sa indong naging desisyon. Why did you arrive at such conclusion? Nata kaipuhan siya tanggalon sa trabaho. So, dapat yaon po dyan ang sa indong legal basis because under our just causes, the Labor Code of the Philippines, so pwede mga tugang mag-fall ini sa serious misconduct, pwede din sa willful disobedience of a lawful order, lalo na kung igwa ka mong handbook, company rules and regulations, mga memo na dyan nakalaag kung ano ang mga daay dapat tibuhon, alagad tigibo man giraray, kang sa indong empleyado. And pwede din mag-fall ini under gross and willful neglect of duty. Kung pauro-otro kang siging absent, na natetenga sa operations kang business, napapabayaan, nagkakaigwanin mga problema dahil sa biglaan mong pag-absent, or dahil sa pag-utik mo sa imong rason kung nata ka nag-file nin leave. Okay? So, sa notice to explain naman mga tuga, digdi dapat nakalaag, clearly din dapat nakalaag digdi, para makapag-explain in matano si employee kung ano sutig violate niya. Ano sutig violate niya under the company rules and regulations, kung igwa ka mo ka to. So, isa-cite din ito, dapat nakalaag dyan clearly sa notice to explain. Basta na. Kung ano ang batas under our Labor Code of the Philippines, ano specifically, so ground duman, okay, na rason na tanindo sinda tigpapa-explain.
So, actions ninda, arin talaga duman sa induman ma-fall under the just causes sa tuyang labor code. Kung arin eventually, pag dai pa siya nagtultul, pwede siyang mapahali sa trabaho. So, yan din usually mga tugang ang nakakaligtaan, nalilingawan, ilaag, kang sa tuyang HR, kang sa tuyang employer. Kaya, imbes na sindasu, diba, sindasu, agrabyado, most of the time lugod nababaliktad. Si employee ang ma-file ng illegal dismissal case, and then, sindalugod ang tigkakasuhan. Diba? Sindalugod ang mabayad, nindanyos, duman kay employee. So, anyway, more of that mga tugang, uro at siyan, makalihis ang nagkapirang pagirumdom. Again, na ipo mag-hesitate na mag-comment, okay, kung sa inyong reactions or if may kahaputan na relevant to our topic for today, nakalive po kami sa Facebook page na DZGB News Online. Mabalik lang kita, uro at siyan. And ang oras, alas 11:35. Arts AV. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek Ay, nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra-rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025.
Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Mga tugang, nagbabalik po ang programang Legally Yours GB Dapat Aram Mo with Christine Longabella. So, for sure, dakol mga nakaka-relate digdi kasi lalo na nga ni kung may aldaw, regular day, na ipit kang regular holiday. So, sayang din naman kang aldaw na ini na naiipit kang regular holidays kasi imbis na, di ba, dire-diretso ko taang sa indong bakasyon, alangan naman, let's say, igwa kanin flight sa Harayo or together with your loved ones, your family, igwa kanin flight kasi, let's say, Thursday, regular holiday. Friday, may laog. Saturday, Sunday, let's say, wala ka man na laog sa trabaho. Tapos Monday, regular holiday na naman. So, kumbaga, ipit to Friday. Alam mo naman, may flight ka mo, nagbabala ka mo magbakasyon, Thursday pa sana, kasi Thursday pa sana, regular holiday na. And then, mabalik ka mo na Friday para magtrabaho. And then, mabalik ka na naman kung masunod ka na naman sa pamilya mo kung saan mo sinda winalat for your family vacation dahil Saturday, Sunday, and Monday, mga wala na naman na laog sa trabaho. So, di ba, yan usually ang tigigibo. May mga naglalakop nga ni sa internet, di ba, social media na Friday na ang mag-file ni leave. Pero baota advisable of course na sick leave ang ipa-file kung wala ka man talagang sickness or illness. Kasi pag-uutik na ini. And of course, pwede ka ma-warningan kang sa indong employer or boss, lalo na kung mabuking ka. So, bawat advisable, of course, na mag-file ng sick leave. Kundi, maging honest ka na lang. Nata ka, dai makakalaog on Friday. Let's say, yan, kahapon. Maging honest na lang. Or, kung igwa pa ka mong service incentive leave, actually, mga tugang, ining service incentive leave, pwede nindo ining i-avail kapag nakapag at least 1 year na po kamo sa service, dyan sa pigtatrabahuhan nindo, and then 5 days po ini na leave with pay. So, pwedeng duman na lang nindo kuwaon, di ba? Service incentive leave, or yan, vacation leave. Anyway, kung maski ano pa man na leave, dain na lang maging honest kasi parehas lang din naman. No work, no payment din giraray ito kung tayo nagpo-fall sa regular holiday, di ba? Parehas din naman ang effect. So, kaipuhan pang mag-utik. So, ayan mga tugang, nasabi ta kasubago, so dapat and pwedeng gibuhon ni employer or ni boss kung sa iyang HR, sa iyang management, to make sure po na magiging valid yung dismissal in the event na pauro-otro na ini, naging habitual na, and to the point na gross na, pauro-otro na nag-uutik para lang dai maglaog. Or pauro-otro na absent, lalo na kung absent without leave. Or dai nagpaalam at least a day before. Magko-constitute na po ining gross and habitual neglect of duty, serious misconduct, and again, kung specifically nakalaag sa company rules and regulations nindo, na napabasa man, na-explain man kay employee,
the first day na na-hire siya, or the first day kang sa iyang trabaho, then pwede din na willful violation pa ini kang order, kang rules, kang company or kang business na pagtatrabahuhan. So, daiman po malulugi digdi ang employer or boss kung masunod, basta masunod sana sa substantive due process and procedural due process. And kung masunod duman sa na-explikar ta kasubago so tuwi notice rule, so kaipuhan magpadara nin notice to explain, kaipuhan halaton mag-explain, must be given the opportunity to be heard. Okay, si employee or si worker, kaipuhan matauan nin chance na makapagdepensa sa sadiri. Kasi baka din baga daiman palang totoo na nagbakasyon tapos sick leave ang tig-file, malay totoong ano man din talaga may namamatian. Di ba? Tapos so katrabaho niya na inggit sa iya, yun lang ito sa nagsumbong sa imo sa boss na boss nata tigtugutan mo ito mag-sick leave. Dahil man talaga, wala man talaga itong namamatian, o to baga nagbabakasyon without any proof na tigpahiling sa imo, nagtubod ka tulos, and then dahil mo tinawan the chance to explain to the right to be, opportunity to be heard, si employee, na bako man pala ito totoo, tigrarautan lang siya, tapos tighali mo sa trabaho, ayan talaga, magiging illegal dismissal ang gigibuho ni employer or boss kung araw ka to. That is why it is very important mga tugang na pero may kita man giraray matauning tsansa na makapag-explain madangog ang side kang ni employee. Well, not just ni employee, not just in these cases, but even sa gabos na bagay, di kita basta-basta dapat nagtutubod sa kung ano man ang sa tuyang nadadangog, nahihiling, kaipuhan madangog ang side ka ang sa ibo. Okay? So, basahon ta ang sa indong comments digdis sa tuyang live sa DCGB News Online. Kaipuha okay, kasubago wala da ang audio talaga. Hello Dayan, Ecleo. Hello Alfindo the office. Sana all. Hello to you. Kung nag-iiling pa ka mo niyan and nagdadangog, happy lunchtime. Regards to everyone there. Hi, partner. Best regards. So, hello, Kuya Mike. Kuya Mike Dardo ang sa kuyang partner sa programa na ini. Before. Hi, Kuya Mike. How are you? And to Sir Rodney Rampilio. Hello po. Good morning. And good morning, partner, watching from Ginobatan, Albay. Hello, Beast Mode Gaming, kung sisay ka man. Maray na pagkaga po sa mga taga-Ginobatan. Ang panahon na digdingon yan, mga tugang sa Ginobatan, naging weather forecaster kita, ano? Well, dahil nag-uuran digdingon yan, alagad, medyo makulimlim, na medyo nagsisirip din si, Aldao, si Mr. Son. Paray nga ni, kasi pag nag-uuran din digdi, mga tugang sa Ginobatan, nanganganaan su barangay Masarawag. Yan, perming grabe ang baha duman. So, maray nga ni, nagpundo na din suuran and mga jikita na tuloy-tuloy na ang paggayon kang sa tuyang panahon. Hello po, Tita Agnes Jing Rodriguez. Belated happy birthday. Alam niyo na nag-birthday ini si Tita Agnes. Pero, i-greet taman giraray. Tadaitan nag-greet gayod on air ka ito. Ako ang tunay na sick today. Maray, wara ka ni laog. Oh, wara palang laog ang anong niya ng St. Agnes Academy para sa mga employee. Una ko po pag Sabado na morning igwa. Yan. At least pag-arog kaan, so employer mismo ang nagtataram na wara laog, then at least makakabuelo ka mo, di ba? Wara maray iisipon na ma-leave ako, ano daw irason ko.
And then, dahil maabot sa possible scenario na makarasuhan, madole, di ba? Good morning, attorney watching from Ligao City. Hello po, Doms Benitez. Hello sa mga taga-Ligao, maray na pagkaaga sa Indo. Sana okay din po ang weather dyan sa Ligao area and sa mga kataraning pa na syudad, munisipalidad. Okay. Today po, wala kami laog. Pinayagan kami mag-rest day today. Ayos pa ng St. Agnes Academy, Garo na supog ako kay ni Tita Agnes sa mga empleyado ko. Uto, nagtatrabaho ngon yan. Tapos holiday lugod nagralaog nung 21. Well, anyway, nagtugot man din si Inday and double payment ito. Okay. So, yan mga tugang, friendly reminders sa satuyang mga employee, again, dahil mo mag-utik. Taramon ang totoong rason sa indong pag-file nin leave, pagpapaaram sa indong boss, kung natawara ka mo absent, and sa satuya naman na mga employer, boss, siguruhon na nasa tama legal na proseso po ang pagpapahali sa trabaho, pagsususpend sa trabaho kan sa indong mga empleyado, and even pagtataunin warning, okay, dapat gabos po yan recorded para kung pailan man ka mo sa dole, igwa ka mong mga proof to show that your dismissal was not illegal and instead, your dismissal, pagpapahali mo sa trabaho, sa imong empleyado, is valid, is legal, yaon digdi ang mga dokumento, yaon digdi ang mga pruweba na talagang tigigibo ini ni employee. Yan. Kaya po hata permi nin resibo, nin proof, patunay. Dahil may mga nangyayari mga tugang na yes, dahil tatiga-asahan, but may mga times talaga na ikanasu maray, ikanasu nagtabang, ikapasu babalik ta doon. Ikapaso kakasuhan. So, para maiwasan mga araw ka ito, dapat may tago-tago ka mo mga proof. Okay? I-greet ta din po palan. I-greet ta. Good morning. Happy lunchtime po si Sir Ramon Rafael, ang parent kang saro sa mga estudyante ko. Hello, listener ko din da. Hello, Sir Ramon Rafael. Happy lunchtime po and salamat sa padagos na pagsuporta sa satuyang programa. Kahapon pa kami walang pasok, pinarest na tunay po. Thank you kay sister, sabi ni Tita Agnes. So, 2 days ang ang rest days kang St. Agnes Academy, mga empleyado ta dyan. Good for you sa employees po kang St. Agnes Academy na may araw kamukaan, kamaray na employer or boss. Dahil nakaipuhan mag-isip kung paano pa ka mapaaram duman sa naipit na aldaw kang regular holidays. Good morning, Attorney Dinday na naman si partner Mike mo. Hello, Kuya Bob Candano. Pero garo ba ko aware si Kuya Bob, bako updated. Halay na po na daita nakakaibanan si si Kuya Mike kasi may mga importante po siyang tig-asikas sa iyang buhay. So, nagpaaram na siya sa tuyang programa. Kaya ako lang po ang nahihilig nindo. And by the way, salamat kay Josh sa tuyang very own sa DCGB, Joshua James Bino, na nagsasalupukan sa tuyang programa. Pag dahil talaga kaya kang sa tuyang schedule, yan, pag dahil talaga available. Thank you, Josh! So, mga tugan, sana dakol na naman kitang naukudan. And sa mga maabot po na long weekends, na regular holidays, magpaaram tulos, mag-inform tulos sa employer, and again, dahil mag-utik kang rason kung nata ka mo ma-absent. Okay? Ini po ang programang Legally Yours, GB Dapat Aram Mo. Sa mga kaibanan ta dyan, ayaon dyan sa stasyon, si Kuya Junapolis, si Kuya Ronald Baldo, sa tuyang Chief Technician, si Kuya Ramir Tanay, and now si Kuya Nams Flora,
Hello Kuya Nems, thank you so much. Jerome Nico Martinez. And sa DCGB News Base, si Rizay po yaon dyan. Sa gabos na yaon dyan, si Sir Mar de la Cruz, ang sa tuyang news manager, news director. And sa gabos po, nakairibanan ta dyan, na yaon dyan sa DCGB News Base. And masunod po, bareta alas 12 mga tugang, kaibanan si Sir Bert Nunez and si Ma'am Gina Ritter-D. Once again, ini po si Christine Longabella para sa programang Legally Yours GB, Dapat Aram Mo. Happy lunchtime! Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan